Prezidente da Repúblika José Ramos Horta ohin loron simu karta kredensiál husi Embaixadora Singapura ne'ebé foin hetan nomeasaun, Teo Lai Cheng, durante serimónia formál ne'ebé hala'o iha Palásiu Prezidente. Aprezentasaun kredensiál sira-ne'e marka inísiu ofisiál ba misaun diplomátika Embaixadora Teo Lai Cheng nian iha Timor-Leste, i hein katak sei hala'o servisu iha tinan hirak oin mai hodi hametin relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e. Ohin, Embaixadora Tan, hanesan primeiru embaixadora rezidente mai Timor-Leste, mai entrega nia karta kredensiál ba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Antes ne'e, embaixadór sira mai Timor ne'e non-rezidente. Ne'ebé Embaixadór Tan ne'e primeira embaixadora rezidente ne'ebé ke koloka mai Timor. Asin, Prezidente mensiona kona-ba áreas de kooperasaun bilaterál entre Timor-Leste ho Singapura, ne'ebé ke bele dezenvolve di'ak liután, balu ne'ebé ke la'o ona, balu ideias foun, i embaixadora ne'e kontente rona ideias balun husi Prezidente, i embaixadora sei tuur hamutuk ho parte governu, parte relevante, ministériu relevante, para haree oinsá atu bele konkretiza planu sira ne'ebé sira sei dezenvolve hamutuk ho governu Timor-Leste, i liuliu embaixadora mós sei hato'o ba iha governu Singapura kona-ba ideia sira ne'ebé ohin Prezidente temi. Área kooperasaun, hanesan aero nian, depois formasaun, no mós iha área ekonómiku i sosiokulturál. Durante serimónia, parte rua ne'e reafirma sira-ninia kompromisu atu hametin kooperasaun iha área xave sira hanesan dezenvolvimentu ekonómiku, investimentu no kolaborasaun rejionál iha ASEAN nia laran. I akreditasaun ne'e mós reflete Timor-Leste nia esforsu kontínuu atu hametin lasu ho parseiru sira Sudeste Aziátiku nian wainhira progresa iha ninia integrasaun rejionál.